phone. See which phone? Easy, no man. Jerome, mek mi see yuh phone. Don't play wid mi, okay? Yuh know mi nuh normal, yuh know. Mek mi see yuh phone. My God, easy. Yo, stop prank people, no man. Mi seh mek mi see di Yuh come like yuh nuh know who mi. Yo, easy, no. My God, wait, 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 wait. Mek mi see di phone. Hold on, hold on, hold on. Listen to me. Mi a show yuh phone. Mi a show yuh phone. Yuh sure? Right, I sure. I'm gonna show you the phone. Yuh can go, please, and easy off mi. My girl, mi ask a question. And when since yuh inna dem thing yuh fi come and ask us? Mek mi see di phone. Yuh seh yuh give mi di phone. Hey boy, mek mi see di phone. Don't play wid mi. Mek mi Serious, I get serious, man. Mek mi see di phone. Give mi di phone. No, sorry, come here. Yuh come fi stress mi out. Look like seh yuh nuh want who. What? My girl, easy, man. Yo, yo, stop ramping, man. Mek mi see di phone, man. Stop ramping. Mek mi see, give mi. Yo, stop. Stop playing, man. Mi show mi, man. No, no, but that look real. That look real. Yeah, no, that's Feel the energy. Feel the energy. Feel the energy, yeah. Yeah, real. Good performance. All right. But yuh afraid fi lick the one another. Yeah, yuh know what I mean? Yeah. Yuh nuh haffi afraid fi give mi two box. Man. Mi used to dem, yuh know. I'm at that Billy. Yeah, make sure that you Can you break bread with me? I switch phones. So, Nerd, Nerd. Remember seh yuh haffi go inna a position where she can go up on top of yuh. Yeah, right, right, right. Yeah. Right. No. No, yeah, yeah. After mi come over this. Yeah, yeah. So, the queen, I just seh yuh a go jump on him, just sit away there, I just seh yuh a go jump on him here. Right. So after mi promise yuh seh mi a go give yuh, mi come over more, and mi seh, so now mi still a talk to yuh. Yuh a go come over wid him. That after mi promise yuh seh, alright, mi a give yuh phone. Right? And mi come up back, and mi seh so, and mi still inna talking wid yuh. Then yuh a go come over mi. I think because KB must seh want that's the way. Yeah, that part of so yuh come choke. And choke him, yeah. So, so yuh want to start back from the, so like we get this so good, this so nice, so alright. That's a, No, we a cut. Can you break bread with me? I switch phones. Yeah, come on, one more time. All right. And so back to the front and go. Yeah, back to the front, back to the front. Just quick again. Alright. Let's see. Mama fix myself again. Yuh not fix it, eh? All right. Them one ready. All right, ready? Jerome, let me see your phone. Yeah, mi a seh she gonna stop. Give me the phone, man. Stop, boy, can you eat that? Let me see the phone. Yo, yeah, mi a seh. Mi seh, let me see your phone. My girl, don't play with me, no. Don't play with me. You know mi nuh normal already. Give me. Alright, alright, alright. Give me a chance to give you the phone. Alright, then get up. So what? Give me the phone. Come off of you. Give me this. My girl, let me ask you a question. And when since you all up in Mi seh, give me this. Yeah, mi a seh to you, stop, boy, like this. Oh, give, wait. Oh, stop. Choke him, choke him. Yeah. So back to the son. Yeah, man. You see, after that, you have to say no more. You know what I'm saying? Yo, you know? Mi tell you, you know. You get to that, you know, back to, yo, do you hear that? No, worry yourself. Maybe we would all get food at the same time. All right, no worry yourself. No worry yourself. We think we can get it. Yeah, so that's all right. A push off, that's a push off. No, man, just come back over, man, and finish off the race. Like, wait, the box him again. Right, so come back over. Nobody do back over again. Nobody do back the box, yeah. Nobody do back the box. Don't do back the box. Right, so from, so now your box already. Yeah. Yeah. Yo, I would, No, basically, she have a hand for And you choke, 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 choke. Yeah, so you talk the way, you know, make it sound. All right, so choke it in. Don't choke him for you, you know, yeah, you look aggressive. No, man, choke him, man, choke him. Like, yeah, put it in there. That's when mi a talk, you can hear it, seh, yo, yo, yo. Hey. Mi seh, give me the phone. Give me the phone. Give me the phone. Ah! You know, you should say it. You know, you should say it. I'll move this, I'll move this. So after the choke, what happen? After the choke? Yeah, no, the conversation a gwaan. No, cuss, no. No, she a stop choke and then continue cuss. Still sit down over here. Yeah, so. Oh, so that push so when, no, the push not ready for you. So when you get vex now, she has certain things you get vex, and that thing will push her. So right, so that's why we need to give her a chance to talk. That's what we hear. Yeah, yeah. So when she start choking, stop choking, man, then she ease up off of you. My girl. So that is it. And then you just start explaining yourself of what. And then you start. And then she attack. So basically, you set him now in there with him friend, dem party. Right. Oh, so that's a party, you know. Dem party a come in now, yeah. Right, yeah, that. So come back up. What if yuh deh wid yuh friend woman? Then yuh haffi ease up yuhself fi come after mi, yuh know. Mi can't watch it, yuh know. Alright, so, ready? Yeah. Yeah. Alright, hold on. My girl. Yuh must not stop. Yo, stop. Nuh play wid mi. What? Why do, mek mi see dat. Gi mi di, gi mi dis. My girl, gi mi dis. Nuh play wid mi. Don't play wid mi. My girl, yo. Yeah, too, yo, yeah. Yo, oh, yuh don't stop too. Yuh know seh yuh nuh fi play wid mi already. Jerome, don't play. Yuh know seh yuh nuh fi play wid mi, yuh know. So weh dis? Yuh know yuh nuh fi play wid mi. How yuh mean weh dis for? So weh yuh, weh yuh talk bout? How yuh mean? Yuh haffi ask him bout him friend woman. Yeah, yeah. Yeah, weh dat, weh dis for? Yeah. Alright. So weh yuh? Every day different woman. Right. And, yeah. Mi know what she a text us, so put it. Alright. She just start choking. Alright, go, go. Hold on. How yuh mean? Mek mi see, mek mi see phone. Why yuh nuh waan show mi yuh phone? Hold on, no, then, hold on, but this, how yuh do? Yuh know yuh nuh fi play wid mi already, yuh know, yeah, mi know, mi know. Listen to mi. That's why yuh nuh waan, nuh play wid mi. What? So what problem? Oh, so through yuh a text, yuh know seh yuh a deh wid yuh friend woman. That's why yuh nuh waan mi see inna di phone. Yuh know seh a she a text yuh. That's why look why yuh hide down deh so. Nuh play wid mi. Gi mi di phone. Yuh must know weh yuh get dem nastiness. Oh, yuh mean weh mi get dem nastiness? Yo, listen to mi. Yeah, mi a seh, hold on now. Boy, a mi choke dis now. What yuh mean a choke dis? And I, yo, Jerome, mi don't. Yo, yo. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Huh? Yeah, man, right there. Yeah, mi a get, mi a get it. Alright. Mi just. Wow. I cut two time. Hold on, hold on. Yeah. Alright, so mi think mi get di feel and put it on, put it on money, man. From, the conversation in between. Yeah, man. So di conversation, dat mi a seh, dialogue, we can't just type and change again. Wow. So after yuh try get di phone, then we, I think we need to change. No, man, we come up. I think I need to, we have to change it. Facebook? YouTube. Not the Facebook. That was my chance tonight, yeah.